Na sila pag say hi mo. Anak ni Rick Rick, oh, di ba? Si Val, oh, gapa kayo. Pang Mrs. Universe. Kaya si Rick Rick, oh, Rick. Makita ganda dito. Say hi guys. Hi, say hi. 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 Say hi dong. Hi. Oy, si Kwan. Hi ate. Ate, hi, hi. You know. Nice kayo ba? Ako, musakay ang mga tao. Musaka sila diya. Ito guys. Talang sir, maganila na i-open. Tago na. Kaya, Ay, tago. Ay. Asya.